Ma ti levita. Dove sei tu là? Ok. Ei, see mul teel oleks rohkem laiem olnud või oleks või? Siin on parem sõita, ma ei tea. Ükskõik. Oh, kus siit on hea alla vaadata. Siit on hea hüppe, Mati. Oh. Lähme tagasi ja käime seda sadamast ka läbi, siit vasakult, mis alt paistis. Lähme. Sinna, jah. Tõuksi rendid. Siin on üks firma, siin on teine firma. Ma olen hooga läbi või? Oh, sa jumal! Saab vaata, kus on rahvast. Huvita, mis sa teevad siin kõik? Lähme vaatame. Lähme vaatame, hästi rahulikult, muidugi. Thank you.
näed. Nüüd on restoranis ka sõidetud. Nüüd on restoranis ka sõidetud, jah. Ja. Skuutrid on ju lahe. See on äge, kuule Mati, järgmises suveks on vaja skuutrid vaadata endale. Aga ma teeran kaameraga siia poole ka korra. Näeks, on tšeki. Väge. Siit võtad, siis lähed teed väiksed kiiremad ja jästud tagasi. Mõni? Muidugi, muidugi. Tuli siit tagant, saame ole välja või? Jaa, juba jookseb. Hah? Tahaks selle selja siis. Jaa, tahaks. See on päris äge rais. See on siuke maastik, kus mulle meeldib päästikud vajutada, kui mõlevad mootorid tehtavad. Ma olen jalutanud siit ühe korra vist elus ja siis ongi kõik. Ma jalutan tõuksiga siis. See on sama asi põhimõtteliselt, see jääd ju püsti. Lähme, me saame sealt selle vangla tagant läbi vist. Oli, õigus võis olla küll, jah. Jau. Need kaks power tõuksid tulid meie vastu. Üks oli inokim, ma teine eest ei vaanud. Vaata, ma tervitan, siis kui inimene tuleb tõuksi kaasta, siis ma tervitan viisakad. No ikkagi nagu ühtekad vaatana. Jah. Nagu siklimehed teevad, kas me sitema teevad? Jah, rekkame ei ka. No jah. Sõrred ja sitsema autoga maastel sõidad. Iigelt igav roolis. Ja lähme sealt saame läbi. Siis ma hakkan rekkame ehtele käppale võtta. Kõik neid saad aste. Muidugi, nad tunnevad ennast kohe hästi, kui keegi tervitab. Õige. Ma juba ootan, kui ma selle teise kaamera, ma juhtul vaatan, kuidas see video välja näeb, siis te hääl ja kõik muu. Kujuta ette, kui sul on 64 giga mälukaart, sa saad 1080 pikstiga filmi teha mingisugune 7 tundi, lihtsalt kogu aeg käib. Aga lihtsalt pääs, kes see pärast on võigata viisi. Aga siis ma võtsin niimoodi, et ma õpin, kuidas ma teise telefoniga saan teist juhtida. Nagu taskus panen rekord, panen tasku tagasi, vaata. Taskus panen paus, ma siis ma ei saa tervet, nagu kui ta mingi huvitav koht on, nagu praegu sõitsime läbi selle resto. Spad lindist salvestama on, jah. Ma arvan, see oli väga lahe sõit, jah. Mingi vend tegi tõuksiga trikke seal. Joh, ei tii. See on meeldib tõuksiga sõita, et sa sõidad nagu sellise... Oi, mul pole seda peal. Võt nüüd on. Kummi retsimine, rehvi retsimine. Oota, kas me saame sealt ka üles või? Sealt saame ka üles tee peale. Aga vaatame siis. Lähme siit. Näe, kolm tõuksi on meil ees.
meil on kolm tõuksi ees. Ei, vaatame. Vaatame, et üks rattu, laseme ratturi mööda enne. Äge, püüdsime tõuksi naised kinni. Kuidas on? Täiega raske on. Ilm on kaifõne. Jaa. Ägeda naisete kinni püüdsid. Muidugi ägeda, loomulikult. Oi, neiukene. Ma vajasin naistel pead sassi, jah, see oli küll hea. See oli hea, see oli hea. Kohe on hea tunne, et naisel pead sassi on. On. Paremale ikka? Sealt osakule. Lõpust. Jah, okei, lõpust osakule. Jah. Otse väh? Jah. Või? Väga hea. Ja see sulle meeldib vilinat teha. Kurama see lahe väikes, et kämmaremale ja peaaegu. Tegi nuula. Jah. Algus, algus on, võibolla nad alles rentisid, võibolla nad alles esimesed 3 minutit tõuksi peal, vaata. Siis on tõesti nagu, veel on siuke natukene nagu jahe. Aga ei, vahvad naised siuke tunne, et oota või järgi on ja. Läheme koos Pirita teile sõitma. Ei ole. See on, start on vist olenud tõuksist kas 1 euro või 60 senti ja siis on 0,15 euri on vist kas 10 minutit või kilomeetri, ma mäletan ühesõnaga, terve päev on 15. Oota, kus sa siit lähed? Lähme siit selle sadama tagant, me saame otse. Saame otse Nordesse välja. Ei, ma pean vaatama, aga see ei olnud, mina arvestasin niimoodi, et on 10 euri tund, kogu kõik mäng kokku on ja. Aga tuleb välja, et see on soodsam, see on mingi 6 või 7 euri on tund, siis ei ole veel kõik palju. Ja terve päev on 15. Nii, et mine ees. Oi, mikä soe tuul, oi, kui mõnus. Jep, lendame siit üle. Aga teiselt poolt, kui natuke tagasi sõitme, aga sellest ei ole midagi.
Meil on vaja sinna Hestiasse minna otse üle tee, vaata, mine siit parema, mine parkla, läbi parkla sõida, sõida parklasse. Sõida läbi parkla, siis me saame sealt ilusti otse välja, me ei pea mingisugust kõdi jama tegema. Kaval olid, kuraam! Siit tõmba otse lihtsalt. Noorsti saamegi selle teed. Me saame sealt vasakult üles. Ja siis mõtti otse laevasse, laeva. Jah. Vasak, jah. On ikka fantastilm. Näe siit vasakult mine üles, kus need kivid on hallid, vaata, tõmba sealt, siis saab kohe sinna ja kerk liiks tee peale. Puhas rõõm, siukse tee peal sõita enne. Jaa. See läheb kuni Salkani välja. Ma olen siin. Kus Salkani? Ei, no see hea tee, siis läheb nagu tavatee, ütleme nii. Okei. Kus meil siin läheb. Kõik hästi. Pärast kodus on meil lõikuma vaatama. Sa võid mulle ka selle saada. Ikka saadun, jah. Kamraad ka. Otsem mingi võimsam pille, jah. Tšau. Natukene. Hea on kaifide vaata, tuulega mõnus, vaikselt lähed siuks ilmaga ainult sõidakski, maha ei tahagi tulla. Ja, nii jõuab igale poole ka. Jah, nii on, jah. Thank you.
ei pannud tähelegi. Tehin ka mätti, jah? Võtta kõrge. Ei saa, 45 tuli praegu, ma pean kolmanda käigu panema. Siis tuleb vähe rohkem. Ma tahtsin lihtsalt näidata onul, et ma tahtis kiiret tõuks. Vaadaku kiiret tõuks. Kaifigu. Aga ta ise jäi paha. Kuli 2.20. Nad ei lähe rohkem, jah. 20 on. Kinni püüad. Mulle 25-26. Sa saad kuski 30-35, nii saad timmida. Ei saa. La, kui sa selle maha võtad piiranda. Tunned meretuul. Oh. Mõnsa, mõnsa. Oi, see merelõhk mulle meeldib, see on nii hea. Oh, kunas. Kui te vaid merelõhna praegu tunneksite. Oh, see kui jahe on isegi. Ja siis on kohe pala, soe. Jälle ära, jah. Julgele 50 lasta, kerts hakkab päris. Korralik kopsu puhastus on tunnet. Kops kiidab, kops kiidab. No. Thank you.
vahepeal lasen kella ka, siis kui ma kellata vaatan. Mida sa siin kellad, kui sõida rahul? Mina just ei lasen. Mina just lasen, siis on... Liinid juhuti ka, aga siis see kellad on. Ei, ma ei taha eemata, ma olen rahul, kui nad mööda sõid. Siin on juba hea merelõhn, mõnus. Võta pinge kinni. Ja ei saa korralik kopsuroi, ma räägigi, võta pinge kinni ja kopsud lahti. Joh, ei nii. See on iga korralik valle raana. Ta on jala maa vahepeal. Oh, joh, ei tii kõja. Ja ei muidugi ühtegi kurvi seal maha, siis on ikka hea olla tõis. Jah, õigus, see jala puhkus olete. Ühe jala puhkus ja teise jala puhkus ja... Või see sirutus, vabandus, sirutus, jah. See on hea, see on hea. Tasakaalu tuleb hoida, siis on see hea. Ma vahepeal tõstan jala siia üles lihtsalt, see on ka hea, see hea puhkus. Ja, vat. Siuke baleriin ma ikka ei ole, ma arvan. Kui ma juba jala sirgelt ette saad, siis ma olen kõva mees küll. Ma arvan, päeval oleks siin väga hea sõitavad, kui nagu väike paistis, siis oleks täpselt paras tuul. Praegu on siuke üli kergelt jahe, mitte palju, aga siuke. Mida? Väga pikalt ei saa, kui osta. Aha. Pikaga tuhkal. Okei. Aga õigus jah, kui homme juuksur on või see?
Tarun. Rahvas on. Oota, ma vaatan korra, mis mul see näitab. Kamera. Kamera. Palju ta lakut on, ega ma ei tea. Ma panen korra kinni.